do Katowic autym, pierdolę. Światło Rzeszów, pierdolę, Jaka koperta? Co? Mała. Wystarczy dla nas.